Kazak'tın mahabatına bölüngen atakta enişimiz Makbal Hanım'ın jan ayıqayın tüsünetin jan var mı? Kazır əlumettik şeylde tarap jatır oyandı. Osu Sovet kezinde bir soğus duralı kino körüp otkam. Sonda rejissörlük tapkırlık pen anılardan istegeni qarash jana syomochnoy gruppanın 22-nji iyun soğus sonanı estip kelgen adam sırtta tur. Terize jabulu. Ol terizenin içinde tur. Vayna, vayna dep anau aykaylap atır. Ana terizeden estilmey jatır go. Ауыз ашылады. И сонда анандай қылып оған бірден соғыс, соғыс деп айқайлағаннан көрі анау интриганы қалай беріп тұр. Ана кісі асырттан айқайлап отыр кәдімгідей. Ал мына жақтағы естігісіге не болып отқан? Сол екі ортада жаңағы терезе тұр ғой. Қазіргі пластик терезе сияқты ғой, сонда ана жерде образында. Дауыс естілмейді. Дыбыс жоқ. Соны дәл сондай эффект қазір бұна мақпал мен халықтың арасында, қоғамның арасында болып тұр. Кезінде әптен жаңағы өзінің талантына табынған көрермендерінің аялы алақанында енді өмірдің қызығын көрді ғой енді, шығармашылықтың қызығын. Өмірдікін білмеймін, жеке тағдырын онша біле бермеймін ғой. Бірақ сондай өсіп өнген жан жағына және оны естуім бар. Бір өзі ғана емес, жан жағында қанша ағайыны бар, бауырлары бар дегендей, соларға да бәріне көмектесіп сөз шіріп келе жатқан екі қыз деп естіп едім. Біреуі Розаны айтатын. Роза Рымбаеваны, біреу осы мақпалды. Бір әулеттен біреу шығады қазақта әйтеуір. Естияр бұлай несі. И сол бәрін сүйрейді. Бұрлақтар ғой бұлардың бәрі. Енді қараңыз. Сол кешегі несі осы қоғамға қарап жанайқай шығып тұр, бірақ ол естілмейді. Ортада барьер тұр. Рухани мешеуліктің. Енді ол алдында да бір симптомдарын берді ғой. Ана жерде ұстай алмай жатырым, ана Зәкеңнің музейін неге өкіметке қабылдаңдар, өздерің қараңдар деп. Оны керек қылып отқан адам жоқ қой шамасы. Содан осындай күйге түсіп отыр деп есептеймін. Шіркін. Моцарт и Сальери деген осы Высоцкийдің бір орындауында ма, әйтеуір сол жақтардан шыққан бір образ бар ғой. Жестокий времена, жестокий век деп. Сол жестокий вектің нағыз қайнар кәдімгі магмасында тұрмын, қуырылып жатырмыз қазір. Қуырылғанда бұл қайта мақпал мақыл енді, бұл әптен ойын ашық айтып үйреніп қалған. А қанша біздің ғалымдар бар, не бір ғұламалар, академиктер, қанша өнер адамдары бар, ондай мақпал сияқты емін еркін емес. Міне солардың жанайқайын керек қып жатқан адам жоқ. Енді жүрегінде енді бір тылсым дүниеге бағынған сезімі тұр ғой. Әйтпесе көп жерде бұндай қысымға шыдамай өзін өзі қол салып жатқандар көп. Біз қарапайым адамдардың тағдырына шыдай алмай қол салып жатқанынан біз әлемнің алдында тұрмыз. Ол стат управление лапшаны ілмей ақ қойсын. Енді мақпалдың әрине бұл қашанғы жанайқайы шығады. Бір күні ол да шаршайды, мойынсынады, сынады. Осыны күтіп жан жағында жүрген
kançama adamın siz nelerini kör almavuşluk, başka ay solar rahatın kör batır o gazır. Mağbal jarkırap, mağbalga kol organ kalıqtın külünkesinde kap ketken çıxar. Bilmeyim o kan dedimdir. Etür sol mağbalga degen kazaktın jüreğindegi mağabatının şıdamı İvriler ayta deken, eğer akşaday, akşar ulanat baska ağladı diyor. E Allah, e Kudayım, akşamayan gana sınağı sağanına rahmet rahmet deyip, bu İvrilerin sonunda bir nesi var? Kağıdası. Sol mağbal janının çüreğime batıp dur. Halk ben mağbal bu yerde nağız halkın ökülü. Ruhaniyet elemindegi halkın jüreğinden turgan ösüp çıkkan gül koy. Bırak jan jağın bäri muz bolup turgan. Şimdi ne istiyimiz? Mana paçalık Resey'nin kezinde titikkan äpten kınalgan halk ana Gafon degen pop bolgan. Sonda ana paçalık Resey'nin çinovnikleri baskası äpten bılkkan koyun, sumdığın. Ol endi ana Google'ın şarbalarında tur koyun da, revizorunda, mertuy duşunda, jañağıday. Sonday, sonday. So kezde halk degen tıyıktap, sonda olar aytadı eken koy. Äy, senin mına kıynalıp jürgeniñdi ak paça körüp otkan jok, analar jetkizbeydi oğan. Dep. Süytip halkta alıp barıp, 1905 жылы қанды жексенбі күні аталған тарихқа кірген күні халықты жаңағы императордың алдына алып келді ғой. Сонымен жаңағы кім халық жиналды. Енді ол Ресейдің халықтары не бәрі икондарын алып, құдайларын суретін алып дегенде андай-мындай сүйіп келді ғой. Енді ол не істеді билік? Гафоны алды да бір қусқа кіріп кетті, жоқ болып кетті. Ал мына жерде алдына тұр оның бәрі. Ve altta kadınlar, armiyanın neleri, polisiyeleri okupen jağdırıp durup beni kırıp tısladı. Yani sözcerdegi artka şeginetin kuz kuşlar var o periyoluklar. İyi solardın beni jağıp tısladın o. Atta asker, kazaklarını koyup koyup. Yani ana kara kalktın, buna bizden neyimiz, patçamız böyle bilse, bilmeyi duru o yol. Bilse, mana bizge şu aktı kün duadı degen soğur senin men istelini otur. Däl osunday. Bär jur goy kazir endi. Sol endi bireudin ümiti bolup tur goy mağbalın. Sonuşa jayga tüskeni. Bireu bolmasa bireu estir, bireu bolmasa bireu aytır. Jağdayımdı sorar. Ne kömegim bere alam dep aytar dep. Sol dep oylaym. Bizdin paçamız belin ben bile otur, kuru otur. Onun da janına kadın gidi jağın pazlar jin algan şar. Bu oqa deyin mümkün emes koyun da olay. Kişi jok daun hep on koy. Jok, ne de jağın, jol daun dağı sözlerine karasan. Bol den de, koyunlar endi de. Nurekin obrazının күзөрхө жагы эмес, кадимге халыкка бир жагымды жагын гана насихаттоо керек шаар энди болду энди жетет деген сыяктуу сүйтүп айтылып турган эле жерде. Сондуктан айналайын халкым. Бәр алда. Жалгыз гана мақпал эмес. Халыктын зар муңу бәрін көрүп отурмуз. Бирок билик менен ортада бизде стекло бар. Ол стекло өзінің миссиясын орындап жатыр. Қазақ маман болсын.